Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Awe e título di nos meditashon ta Palomba i nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Romanonan kapítulo ocho versíkulo dieskuater, Pasobra tur esnan ku ta wòrdu guiá dor di e spiritu di Dios, esakinan ta yunan di Dios. Palombanan ta paranan ku ta atraé hopi hende dor di nan naturalesa amikal i trankil. Nan por bati nan alanan mas ku dies bia pa sekònde pa mantené un batimentu di kurason di seishen pa minüt i por bula mas ku dieseis ora sin sosegá. E kapasidat ku nan tin pa enkontrá nan kaminda pa kas for di distansianan di shen pa míles di kilometer leu a pone ku durante di siglonan e paranan aki a wòrdu usá pa entregá mensahenan importante. Diferente estudio a wòrdu realisá ku e propósito pa investigá e abilidat aki di e palombanan. Entre e posibilidatnan enkontrá tin ku palombanan tin un kòmpas interno i tambe nan por memorisá nan kaminda pa kas. E distansia mas largu registrá ta di un palomba ku a bula for di Afrika te su kas na Inglatera, mas o ménos 11,000 kilometer, durante di 55 dia. Un kos ta sigur, no importá e forma dor di kual e palombanan ta haña nan kaminda pa kas, esaki ta un abilidat inkreibel i maravioso. Palombanan ta biba den kualkier habitat Kaminda tin mondi i palunan i e paranan aki tin e kapasidat di adaptá fásilmente na kualkier medio ambiente ku esepshon di lugánan kaminda tin kondishonnan ekstremo manera desiertonan òf Antárktika. Manera kualkier otro para, e dieta prinsipal di e palombanan ta konsistí di simia, nechi i fruta. Den Beibel e palomba ta wòrdu usá komo un símbolo di spiritu santu. Ora Hesus a kaba di boutisá, Beibel ta konta nos ku spiritu santu a baha riba dje den forma di un palomba. Promé ku esei e ta konta nos ku Hesus, guiá pa e spiritu santu, a bai den desierto pa yuna kuarenta dia. Dios a krea e mundu aki ku e propósito pa nos por biba felis i pa semper. Pero ku entrada di piká den mundu, awe e realidat ta otro. Miyones di hende ta muri di malesanan di kurason, di kanser i aids. Hopi muchanan ta muri di hamber komo konsekuensia di pobresa. Esaki no tabata e plan di Dios pa ku nos bidanan. Piká a trese destrukshon, miseria, ruina i tur otro kos malu ku nos por pensa riba dje. Pero e bon notisia ku nos tin awe ta ku Dios no ke laga nos den e situashon aki. Dios tin un lugá mihó ta preparando pa ami ku abo por biba. Pero kon nos por yega einan si nos no sa e kaminda? P'esei Dios ke duna nos di su spiritu santu pa guia nos riba e kaminda ku ta guia nos na e lugá aki. Den Juan diesseis versíkulo diestres e ta bisa, Ma ora ku e, e spiritu di bèrdat, bin, e lo guia boso den tur bèrdat. E trabou di e spiritu santu ta pa guia nos den e kaminda di bèrdat. I e kaminda di bèrdat aki ta Kristu Hesus nos Salbador, kende a bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida, niun hende no ta bini serka e Tata si no pa medio di mi. Si ta pa nos mes, nos lo kana dual den e mundu aki, buskando nos mes deseonan pa satisfasé. Pero Dios tin un plan mihó pa nos. Dios tin un lugá mihó pa nos biba den, un lugá kaminda ku lo no tin morto, ni sufrimentu ni doló. Pero nos lo no por yega einan si nos no habri nos kurason i risibí Dios su spiritu santu, kual ta esun ku lo guia nos den tur bèrdat. Ripití e orashon aki huntu ku mi. Señor Dios, awe mi ta pidi Bo pa yena mi bida ku Bo Spiritu Santu, ku esaki por guia mi bida henter den e kaminda di Bo gran bèrdat i ku e por ta e instruktor di mi bida. Amen. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta.